ngadap dengan jing kemen ke bakrau hakani kasi ban ai kublei ya pi baro ka Christmas besok bakmen hakani kasi bangira khe kasi kha jung Jesus Christ ya ba ka baro chitlup ka perthei ka pediang burom ba ka dei ka win ya kasi bakrau tam ba perthei ru ka dei hi ka por Christmas namar ka dei kasi kha jung Jesus Ujisu lawan perthei ban peniem ya kibriu baro ki padan kaman babha ban nge chau namar kata ku khubor yangi baro kalong kini ka baning kong kalong ka chingkar khu ya baro ka chingkar khu baning kong kalong ublei ura ye ya ka perthei but the mighty no yo jisu ban lo no peniem jongi jar ki bangnge ki yo la em Gospel Yohanes like Hudson. Baar kajing wan jung Jisu kalong wan ra ai kajing syai hakapartei. Na Prophet Isaiah kendai ar ko ong kumni. Hakapo bagawan kajing dom hapa Israel. Ublei lapa yau Jesus Christ banwara ai kajing syai. Namar kata kadai kasiburam jung kajing syai. Balai kadai kasiburam jung kajing kermen. Kajing wan jung Jisu wara jing kermen Jisu ang ngalawan pa pinyo jing im ka bapura Yohanes sipaw gabasaw kajing wan jung Jisu kalong barura ay kajing sok habalakhaw Jisu kajing ruway ki angyan na paneng kaong ka buram hoblay si jirong tam bar kajing sok hakibriw ki badan kamon ka babha bat kabasan kajing karku por Christmas kalong kata kacing kemen ke bakrau. Ong biau angyal ngawara api kubor jong ke kubor babha kubor jong kacing kemen. Yang berkata kalau kacing kemen yang kibriu baro. Dengiru hakani ke por ke bapriang yakani ke Christmas ni de ban longking atia jong kacing ye. Atia jong kacing syai, atia jong kacing kemen, atia jong kacing sup, bat atia jong kacing kemen bakrau. Shim kani kanat ay kublay pi baro. Christmas besok berbakmen kublay.